1, 2, 3, go. Happy birthday, Mommy! Ako. Happy birthday, me. Thank you for all the sacrifices you've made and the love and support you gave to us, especially sa school na mo ni Kuya og sa financial, and I wish you good health and long life. Happy birthday, me. Love you and God bless you. Ay ma'am, happy birthday. Thank you sa tanan na imong gibuhat sa mua. College na ko. Kapit no. Tapos kasi mo sa Japan. Ito mo. Okay. Happy birthday ka. O, salamat sa financial support nimo sa mua. Bisan wala na si mama. Padayon gyapon ka hantud sa pag-eskwela sa mga anak ko sa mua. Salamat. God bless all of always in good health. O remain loving. And Lola, happy birthday daw. Hindi na po. Oh, sorry, gawin ino. Sige, 1, 2, 3. Happy birthday, Mommy! Love you. Bye-bye. Love you. Bye. Bye. Hi, Mommy Mayat. Happy birthday. I love you. May 35 na kami. Sige na. Hi, Mami Mayet. Happy birthday. Oh, dali na. Medyo ka tagag chocolate. Ikaw, Taj. Touch ka niya. Oba. Ayaw ka na ng patagang pinig. Ano? Hi, mayong adlaw sa tanan. Karon ay birthday sa akong igsoon, sa inyong tita, nagwapa at always looking young na si Merlin Haog or Mayet Isilsyon. So, yet today ay imong kadlawon, sumugod yun ko. Happy birthday. Wish you a healthy life always at joyful and fruitful na panginabuhi permi. Salamat kayo ga sa lahat ng inyong tinabang effort, support sa atong mga maging managigsoon ug sa atong kapamilya. Sana dili ka magbago. Kaya enjoy kayo sa imong kadlawon today. Oh, God bless. Bye-bye. Wish you. See you soon. Birthday, Tita Mayat. I love you.